Te lawng chap ka duhmi cu Kawlram ah UNICEF ah hin rian ka rak ṭuan. Cucun Washington DC ah FDA ah khin rian ka ṭuan. Hi innkhan sangpi ah khin zung ah an rak ka ṭhutter le ka rian ka dinh tak lai zongah ka naupa hna nih cun hi tluk rian nuam na lahkhah zong a za ko. Acu na chuahtak cu ka upa hi a hrut rua ti tiang zong rak ka ti ve. Le zeipaoh si ah Bawipa rian hi a man a tam cem le rian a lawng peng hoi. Cozah rian cu sok a hau. Bawipa rian cu a lawng peng mi ah hin nan i tenh ve cio ding zongah si ka van in nawl hna. Kha kan caan zarhpini hi cu a tam pah tawn i hi ka dawt nih hin a um lo i khual i keimah lawng ka kal ahcun ṭhek me seih te ka kuat tawn. Ka kuat le kha zarhpini cu program a tam la le sau tuk in ma chim lai ci a ka ti lengmang. Le keimah zong nih ka ti a tange ka pian rih lo. Ka kum upa hmanh selaw a leih ka theih ko ee tiah ka ti le cucaah cun hi a lam te hin kai set ve lengmang i tu lam kai set mi tu hi 4:20 tiang ka ti le tawi deuh la le pali le cheu ah ka van chap la. Kha lawmhnak van chim ta ve ding tete ka nei. Nan sin ka umnak ah si kai lawm. Senior he zong bia si khawh chung a lung ummi a ka ruah. Cucun nan cawlcangh nan umtu kan zoh hna nan bia nan sak ning vialte ka hmuh tikah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Cun si Nan Khrihfabu kan zoh hna i Khrihfabu dangdang kan tlawnnak i pakhatnak nan hmuhmi tete nan result ka van phuang ta la. Pastor vialte lakah carel tam cemmi hi nanmah nan senior si pakhatnak nan tlaih. Pahnihnak, Hlahruaitu lakah kum upa cem a neitu nanmah nan si hoi. Cucun si vulei lei zongah business nei tam cem nan si. Hlasak thiam awṭha a nei tam cem nan si. Cucun Khansan lei zong i zuam a si law khansang cem le lukawng cem nan si hoi. Khrihfabu kip i nutung hi muidawh zuamnak um selaw nanmah bu nih nan tlaih hoi lai. Tunai ah Kan fale nih hla nan van remh le conductor a tuahtu kha hnulei in ka hmuh i AI mon an hman hnga ka ti le a thiam tuk hoi le a hmai ka zoh te la ka ti le a ṭum lei hmai ka zoh le AI cu si hoi lo. Kai lawm. Nan secretary pa thawng thanh tlamtling tein thawng a thanh. A mui ka zoh ah le Donald Trump a lo. A biachim thiam ah le Obama lo hoi. Zei paoh ah nan tling ti hi si kai lawmhnak ka van chim ta duhmi te si. Cun ka dawt nih chim bantuk khan kan cah duhmi hna cu kannih nupa nih nan sinin theih kan duh cemmi cu a zei dangdang thawngṭha paoh cu kan duh ko nain Ka nu sailo nu ka pa sailo pa kan chungkhar a nuam tuk ve cang ee timi te theih kan duh cem. Bawipa zong nih hmuh a duh cem. Cute sinak dingah cun a thawktu dingah nangmah na si. Midang hohmanh rinh awk an ṭha lo. Pastor te ngaingai zong rinh khawh a si ti lo khi khi cu. Nanmah nuva chungkhar in nan pehzulh ding a si timi te kha ka van chim ta duhmi si. Kha kan caan neih chun te ah Joshua pasal ṭha Joshua hmangin Pathian bia kan i hrawm lai i kan crusade tlangkawmnak zong si lai. Joshua dal khat Caang hnihnak le caang thumnak ka rel lai. Nan kaan van ka zul ko Pathian bia chim tam ko u. Pathian bia si lomi kan chim tam tuk ruangah kan nun ai rawk Satan nih a kan hlen. Pathian bia tampi chim ve lengmang u law Satan nih a ṭih. Kha ka rel la van ka zul u. Ka sal Moses cu a thi cang. Nangmah le hi mi vialte hna hi tho u law Jordan tiva hi tan u. Israel mi hna ka pek laimi ram chungah cun lut tuah u. Nan keza nih a lamh laimi hmun paoh cu Moses sinah bia ka rak kam bang khan nanmah kan pek cang hna. A bawmtu rel ka duhmi cu Joshua dal 13 ka zul rih u. Atu cu Joshua cu upa i a tar ngaingai cang. Bawipa nih a chawnh i nang cu na upa i na tar ngaingai cang. Asinain co awk ram tampi a um rih. A donghnak ah Joshua 24 15 ka zul u. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kha kan biak lai i a nawl kan ngai ko lai. A nawl kan ngai la ti hi ka Bible ah hin ai ṭial deuh lo le Mirang Bible version dang ah cun ai ṭial. My family and I are going to worship and obey the Lord. Nawl ngaih a biapi cemmi kan tlolh lengmang tawn. Joshua nih biapi cem ah ai chiah. Kha nihin hi hi kan crusade van kharnak zong a si, Bawipa zanriah ka han kan nei. Joshua hi hi Egypt ram i saltannak ah khan a rak tang ve i cu hnuah innkaba thisen in a luatmi lakah ai tel. Ramcar i kum 40 an vah lio ah hin nawl ngeih nun lawngte nunpi. Moses nih kha Joshua nang cu ralkap kha ko hna law ral va do u a ti le kei le hi Aaron le Hur tu tlang ah kan kai la thla kan va cam la a ti. Rian hrang deuh a fial. Moses nih hei ti ko rian zaang dam deuh ah hei ruat ko sih. E ka kal lai ti le hruaitu bia pakhat hmanh a el lo. Aw, hruaitu nan si ve te nak dingah atu lio ah hruaimi nawlngaimi hruai khawhmi nan si a hau. Tu lio zong hruai khawh lomi nih zeitik hmanh ah mi kan hruai kho hlei la lo. Mi ka ti lo, na chungkhar hmanh na hruai kho lai lo. Ti khin a kal. Nawl ngaih hi a biapi tuk, a biapi tuk. Ha, kan Tutan i kan ṭhanghphawknak kan van thawknak i kan cawnmi cu Bawipa zanriah si ko kha. Tu zong kan hmang la le sullam thei huaha lon nan hman sual la ti ka phang. Johan ngan paruk 54 ah ka thi a ding i ka sa eimi paohpaoh nih zungzal nunnak an ngei i ni hmanung bik ah nunnak ah ka thawhter hna lai tiah Jesuh bak in a chimmi atu kan hmang cang lai. Bawipa zanriah na hman lengmang mi khi zei sullam in dah nang na hman? Hi kan hmang pah lengmang ko. Zeiti ruangah dah na hman i zeidah ai tinhmi a si ti hi kan nganh sual la ti ka phan caah tawite ka van chim lai. Minung hi tawinak in cithlahnak in Evi le Adam cithlah kan si caah anmah sin i an neihmi sual ci kan nei. Ka pu Zathang nih a kan hrin caah Zathang ci kan nei. Kha a Zathang i zu a din i mi a va velhmi kha cu keimah ka si lo nain a ci Zathang te kha kai lak. Cucaah hi Adam sual kan i hrawm ti tikah khin Adam a tuah a palhmi vialte ka palhmi si ve ti khi si deuh lo. Kha zong kha thleidan thiam hau. Zathang a sinak te lawng kai lak le Adam i sual ci a chung i a luh i Pathian nih a ṭhawlmi hna a ci te lawnglawng kha kan i lak. Cu sual ci te cu Bawipa nih a zoh i Efesa dal hnih caang thum ah Ka thin a hunnak hi nan cungah a tlung, thinhunnak tuar ding nan si tiah a chim. Cu Pathian thinhun cu hi thinhun sawsawh khi si lo, angry men si lo, the wrath of God a ti i a fak tukmi thinhun. Sualci kan nei Pathian thinhun tikah kan tuar dingmi cu a fak bikmi hell tlak a si. Zawtfah le thih lo thongtlak timi khi Pathian thinhun tuar si lo. Bawipa lawmhter lo ruang in na zunmi si cang. Ai dang khi ṭhen thiam viar kan hau. Cu tikah Bawipa nih cu a thinhunnak cu a dam lo ah hin cun zeitluk na hrin ṭhan i Pathian na zumh na zia ṭhat zongah van kai khawh si lo. Vancung cu Pathian ta. Hell zong amah ta si, amah duh ding te khan a duhnak le kalter si ko. Cu van kan kai khawhnak dingah Pathian bia hi sui lungvar ai thupmi te kha lo le hi ka zongah khamhnak kong ai thupmi cu zeidah si? Vancung khua kan kai zungzal nunnak kan conak dingah Pathian thindam a herh timi te ai thup cu biathli si. Zapi zaran nih kan lanhtak thluahmah le a biathli cem le a biapi cem kan nganh tikah khamhnak ai fiang kho ti lo. Atu cu a thin hme dam cang cu ti kan fian ahcun ai fiang tuk hoi cu. Khatte kha si la maw? Cu tikah thinhunnak a dam khawhnak cu minung ziaza nih kan damter lo, kan zumhnak zong na damter lo, kan sual chir zong na damter lo. Amah Bawipa na ti, kei ka thindamnak cu thisen ah a si, tiah a ti. Hebru ngan pakua hme 22 zongah nawlbia ning ahcun zei thil paohpaoh hi thisen lonh lawnglawng ah ngaihthiam khawh a si a ti. Ngaihthiam hlan ah khan thisen lonh lawnglawng ah Pathian thin a dam lai i thindam hnu lawngah ngaihthiam a si te lai. Thiamcoter zong khi thindam um lo ahcun thiamco khawh si lo. A thindam he tawhtlai tu cem si le cu tikah Israel mi inn ka ba thisen zong kha Bawipa nih zan ah a zoh i thisen an nei ma nei lo a kawl. A van hmuh bak ah thisen hmuh thawng khan a thin a dam i a lanhtak hna i kha thisen a kawl, a hmuh, a thindam lanhtak, amah Pathian nih amah tein pali a tuah le cu pali tuahmi cu zei a khamh hna. An ziaza chek lo. Kha cu hnu ah cun Egypt mi tu cu thisen an nei ve lo le thisen a kawl ve, a hmu lo, a thindam lo tikah hrin hmasa bik a thah i zan khuadoi in chungkhar an ṭap e. Thisen lo ruangah ṭah cu zei he tla vankai le he tlak ka khan a ṭhen diam cang. Cucaah cun hi thisen a thindamnak a simi te kha tu pastor zong nih Bawipa an kan pek tikah a rel te lai a Bible caang keimah philh lonak ah van hmang u a ti lai i kha a zei thla kan philh lai lo timi zawn te ah khan a biapi tukmi cu e Bawipa Jesuh van sunparnak kaltak in a rak ṭum i vailamtahnak ah a thisen a luangmi vialte ruangah Pathian thin a dam i aw Pathian thin a dam cang maw ti a thei i keimah cung a thinhun vialte a dam cang dah e ti a zummi ai lakmi nih zungzal nunnak an co ti si. Cucaah Bawipa zanriah changreu le mitsur na hman ruangah zungzal nunnak co cu si lo. Calvary tlang i thisen a luang cangmi ah khan Pathian thindamnak a thisen i a thindamnak i na hell tlaknak ding a simi tlak lo ding i thindammi te kha van philh hlah u tiah a ti. Pahnihnak, sia sual ci kan neihmi cu teh Johan kuat khat a ngan pakhat hme pasarih ah Jesuh Khrih thisen nih kan sual ci vialte Pathian thinlung ah a va ṭawl a ti le thianter dih hoi ai. A thisen bak nih a tuah dih. Cucaah tu nai ka fale nih praise nan kan sakpimi Jesuh cu ka damnak ka zeizong nan van timi kha a hmaan tukmi hla te nan kan sakpi kai lawm tuk. Cucaah Bawipa zanriah na hman tikah misun na din lio bakah Jesuh vailam i thisen an tuknak vual vialte a luangmi a fak tukmi kha Pathian thindamnak ding ah a si i zei hrangah dah a luan? Nangmah an dawt tuk i a thinhun damternak ding ah a luang. Bawipa zanriah misun na din bak ah e Bawipa Jesuh thisen luanmi nih khan Pathian thin damter cang ti keimah cung a thinhun dam cang ti ka vai lawm ve ti i van hngalh ṭhannak tu khi kan hman dingmi hi si. Changreu kan ei lai i ka taksa si ti lai. Cucu Rom dal ruk cang 20 le cang thum ah hi sual man cu thihnak a si a ti. Kannih cu sual cinei kan si caah thih he tlak thih ding kan si lio ah amah Bawipa tu nih vailam ah a kan thihpiak i changreu kan eimi kha a thihnak khi si. E ka changreu eimi hi Bawipa Jesuh a thihnak thawngin he ka sual man leiba rel cawk lo vawlei vialte neih zongah cham khawh lomi a ka champiak ti ka vai lawm ve tiah Bawipa zanriah kan hman paoh ah a Jesuh lengmang ah khan a thisen a thihnak te kha na thinlung ah na chiah lai i aw khatte kha philh lo dingah van hmang lengmang ti. Zeicah tiah minung cu philh kan hmang tuk. Phaisa bawm kan philh, kan tarmit kan philh, zeizong zeizong kan philh motor tawh. Cucaah an philh lengmang sual lai la ti le van hmang lengmang u a ti i kannih Baptist cu program tamai kan ti caah thlakhat vei khat lawng kan hmang. Bu dang cheukhat cu zarh chiar an hmang. Thlarau khamh lawmhnak hi fiang seh ti an hmang peng ko. The chat zong khan hmang. Salvation Army zong khan hmang. Cucu Bawipa zanriah na kan timh duhnak a si. Kha ve bantuk khan innkaba thisen khan Joshua zong a luat i innkaba thisen i luat cu zei khamhnak a co. Pathian a khamh cang, Pathian thindam cang, ramcar ah hong lut i ramcar ah hawi dang cu nawl an ngai set lo. An i do an i el. Hi Miriam hna nih Moses hna va doh thulh an i si. Cucu zei kan pianthar hnu nu le va hna kan i do kan i el. Hi cu lio ah Moses a dotu vialte kha harnak an tong. Cucaah a kan hruaitu pawl hi do hna hlah usih. Do hna hlah usih, Pathian i lawm seh. A si ah teh a dik lo ning kan hruai sual ah teh a dik lo ning in an hruai rian an ṭuan ahcun Pathian nih khua khan ve te ko la. Kanmah kha Pathian can ai bia rak ceihtu ding kan si lo ti kha ka van chim duh. Atu cu ramcar hel lengmang cu pam tuk. Kanaan ram thluachuah, Kanaan ram thluachuah hi a sullam cu chungkhar vanram ser kan timi he hin ai khat. Khi ka va luh ahcun Bawipa lawmhternak lawngte nih a nawlngaihnak lawngte nih a lawmhter i Jordan tiva an ten hmanh ah a kuang a chat lo, a zorter lo. An ten hnu lawnglawng ah Bawipa nih e ten u ka timi ka nawl an ngai le a ti le a ten a chah piak hna. Cuticun a kal cang nawlngaihnak in. Cucaah hi chungkhar vanram na ser khawh lonak hi zei na nawl ngaih lomi kha. Cu lio ah Moses hi ziah thla Kanaan ram phak ve lo hi tluk i pasal ṭha vulei cung hruaitu ṭha cem Cathiang ah i ṭial ko. Nithum chung ti an kawl an hmu lo le Moses khan au hnawh le Moses hi ti lo na kan thihpi cang la hi kir usila ṭha deuh hnga Egypt ram hmanh ah khika kan kal zong ah zei ṭhahnem ti la lo an ti lan ai hnawh le miṭha pa Moses a ihing a puang ve. Cu tikah Bawipa ti kan hmu lo hi a ti le cu lio ah zei thla biathli ai thup. Bawipa nih Baibal a lang lo nain zeiti a lung ke hi fiannak ka chim la. Nithum hnu ah a chimh tikah kan buai dih cang hi hi lunghlan chian ka timh hi a van ti tikah Pathian thinlung ah hin Ziah hme tuan te ah na ka chimh lo. Thlacam a bau cu kha. Kan thlacam lo te hna hi dawh chungkhar kan vei khawh lonak si aw. Kha lengmang kha si ko mi hau hmanh puh hlah usih. Kanmah bak kha kan si peng ko la. Cu tikah kha Bawipa nih na ṭhiangṭhunh i put khi lungpi ah khin ka rak dir lai i lungpi ti hong kan chuahpiak tiah na chim lai. Cun ti kan pek hna lai a ti. Moses kha le an meeting nak an tuai tam tuk cang le miṭha ing puang ve cang. Miṭha thinhan ti khi um sual khi aw. Cucaah mi thinhanter hi a ṭha lo. Kanmah ca zongah midang ca zongah a thinhan lung na va kal i lungpi bia ruah ding kha vei hnih a tuk i a van tuk thlu a tuk hlan deuh vak ah zei thlachim Israel mipi kha pumh hna le aw zeiti phundang in kan ti ahcun Kawl holh cun a chin yan tu do tapung hna ral thawh hmangmi hna misual miṭhalo hna a ti a aw hra ngai pakhatnak a palhmi maw cu hnuah he zo ti Aaron le keimah nih ti kan in pek hna lai Pathian pekmi dawh kan a hman hoi cu. Cucaah na nupi hna ka nupi ti hlah kan ti hna kha Bawipa pekmi si ti philh hrimhrim hlah Bawipa i lawm seh. Kan ti bak ah khin Bawipa a ngaih rak chia manh cu. Cu pahnih a van palh i mipi hmai ah sunparnak nan ka pe lo i cucaah Moses nang cu Kanaan ram tiang na phan ti lai lo. Hi Nebo tlang hin kai law hei cuan law cun hika tangah hin na nunnak lak si cang lai ee. Bawipa ka zaangfah ko, hmuh ka duh tuk ve, thluachuah co ka duh tuk ve, ka ti ko nain ka hal ti hlah. Lungpi hmai i hi ka nawl na ngaih lomi ruangah hi cu a si kho ti lo ee, a ti. Na zai lengmang mi ruang i Kanaan ram phak khawh lo hi aw van ruat hmanh u. Nangmah nih cun na zei poi lai lo nain a theitu thinlung le Pathian a khin dawh a phi vai suk lengmang cu. Kha Joshua cu tu cun nawlngeihnak in Jordan ten i vara lam phak bak ah zei kha na keza nih a lamhmi paoh na ram ah kan pek la ti khi zei keza cu hi ke va si la si ko mu a sullam cu na tuah taktak i ka nawlngeihnak na nunpi na tuah taktak mi paoh thluachuah kan pek la tinak si. Kanmah cu Kanaan ram Israel ram cu kan kal la lo cu teh. Kanmah ca zong a chim duhmi si. Nizan ah chungkhar ngaihthiamnak bia chim tu kan ti le a tuah taktak mi sin ahcun Thiang Thlarau a ra le nan mitthli hna tla cu a tuah bal lomi sinah tla bal lo. Keza lamhmi Bawipa nih an pek hna tinak si cu. Na lamh rih dingmi ha tam tuk a tam tuk. Na lamh zet pawn nangmah ta si la ti le. A va ṭha ve aw kha. Cu ahcun tho u, Pathian pek ciami ahcun va kal cang u. Na keza lamhmi vialte nangmah ta ralṭha. Hi Pathian phungbia hi ke or ah mertak hlah, i seh chih, a sining tein va zul. Bawipa nih an bawmh la ti kha bia kham. An va kal le cu ahcun zeithlan tuah hmasa cem kha Jericho ral an do. Jericho ral doh hlan deuh ah khan caan tawite ai tenh zah te. Veikhat Joshua hiti ai chawh lio ah vainam ai phawimi vancungmi pakhat a hmuh. Cu bak ah cun vainam phawi ciami vancungmi kha a holh lem lo lio ah khan Joshua nih zeiti kan ral leitang maw na si, kanmah leitang dah na si, a ti i cu ahcun vancungmi nih a lehmi cu no, hote leitang hmanh ka si lo, a ti. A pehmi cu ralkapbu Bawipa a nungmi Pathian min i a rami ka si, a ti. Cu bakah ee Pathian thlahmi maw si ti a van theih bakah a bok i na salpa Joshua nih zeidah ka tuah lai ka cheh. Tu lio ah hin maw kha khat lei ṭang khat lei ṭang ka si ti a chim lo buah dahawh kanmah tu kha va ṭan hau cu. Tunai ka dawt nih hla sakmi ah khan te nifatin na aw theih zungzal ka duh. Kanmah tu nih dawh kan fuh la kan dawi ve cang lai hi aw. Pianthar tu kha cu theih zumhnak in thlarau khamh si. Atu thluachuah conak Kanaan cawhnuk khuaihliti chungkhar vanram sernak ah free si ti lo. A man kan pek ve cang lai. Ke zalamh ve hau cang lai i cu tikah co si lai. Kha an lei ah a van ṭang cang i Jericho an dohnak ah nikhat vei khat holh lo hel niruk tiang a donghnak ah vei sarih hel i muko tumi au. ECBC Khrihfabu nubu hi kha hel ah i tel ve sual u law nan holh sual hnga maw ti ka phang pah cu. Ka maw ka maw ka sa dah dih cang le aw na nei ti maw ti sual te Joshua theih lo kar ah van ka pe. Jericho a cim bak la lo. Nawl ngai te ngeih bak a si ko. Khatete kha hi tham cu ti lengmang hi Satan hlennak lawng te. Hi cu herh lem lo cu a timi hi Satan hlennak lawng te. A donghnak ah muko an tum i an au ciammam i bom zong an puah lo. Drone zong an kap lo. Vainam ai phawimi vancungmi nih khan a kulhnak vialte chimhpiak dih ko hna. Ka nawl nan ngaih ahcun ka tuah lai. A va ṭha ve. A tuahtu ding pa khi zoh si law hi tuna ka fanu pakhat hla sakmi zong ah khan lot bantuk i vulei lei na zoh ahcun a ti. Van lei tu hi zoh cang timi hla te zong kha ṭha tuk. Van lei cu zei hi ti zoh sawsawh si lo. Ka tuah la ti biakamtu pa hi a ṭhawng tuk. A nungmi Pathian a si, a tuah taktak lai ti kha zumh i khoi a chim ning tein seh kei nih ka tuah ve. A kan tuahtermi cu a tlawmte, a chapmi cu a tam tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A va ṭha ve kut beng tau a nan mit kuai la. Oh, hi tluk ṭhami. Cu tikah cu ka i sui hlawn ngun hlawn vialte van lak dih Bawipa nih teinak a pek. Kha a doh hmanh a do lo kha aw. Zei hi a chimh ciami ah khan dawh va lak i vei kha si cang ko cu. Na keza nih lamhmi na ta si lai. Cuti thluachuah co cuahmah lio ah hin zeiti tunai a pahnihnak ka relmi ah khan Joshua na tar cuahmah cang. Thluachuah kan pek rih ding le a tam tuk hoi. Na kezalamh ciami zong a za ngai ko, na co cangmi zong a za tuk, na ti men ko lai nain khanak tam pei kan chiah piak rih cu, a ti cu. Kan nih kan chungkhar nan chungkhar cio zong hi ti kan co cangmi hi cu a za pah nain a tlawm tuk rih. Taksa lei nakin thlarau lei kha ram kha kei ka chim deuh lai maw? Dawtnak, daihnak, remnak, fanu ṭha, fapa ṭha, chimh ngai in chungkhar i dawtnak, daihnak he chungkhar thla hna cam hla hna van sak i zeitluk in thla hei no. Chungkhar thlacam tuahnak ah hin vei ah ka fale hmet lio te ka tuahmi te pakhat te lawng ka chim ta hmanh la maw? Mino an si nan nungak tlangval te lai. Nan nungak tlangval te lai tikah ṭhitumh hlan i nu le pa sualnak na tuah ahcun zeidah cang lai? Anmah ka chimter hna. Nau pawi la, a ningzak la, siangkai kho la lo, pasal neih hau la, a ṭhit duh lo cun mah le mai thah hau la. Kha nan duh maw? Duh hlah. Pathian nawl ngaite a ning te i thianghlim te na um ahcun zeidah ra lai? Ee, Bawipa i lawm lai nu le pa zong a thiang ṭhitumnak ah hi an mithmai ṭha la, pasitor zong ai lawm la, te le fa thluachuah tiang Bawipa nih a pehzulh la. Khatete khan dawhawh nungak tlangval si hlan ah an nungak tlangval tikah nungak tlangval ding an qualify la maw ti khi he kan rak tuah lengmang aw. Hi khua pakhat ah ka va kal le a nu nih ka fanu hi chimh ngai lo tuk le hi thla van cam la ti ka duh le he ti le sualnak chim ciammam le fanu te cu tangah ṭhu ko. A dih bakin kha nute ka fa thlacam ding van chim ve ka ti le keimah zong ka zoh lo a nu sawh ka nu e si lo a nu biachim pah khan. chim ngai lo a sual tuk vei le aw atu ah khin a paw ah naute um naute um hei ti cu. Ai thawh ve le fanu bak nih timi cu ka nu ka chuahkan nihin tiangah lakfa pawi ṭha lo timi na ka chim bal lo. Kha kan chimh lo ruangah hin dawh an theih lo aw an theih rua la timi hi a a nek cawk tiang hin chim hna u a biapi tuk la hi kha zei paoh si tlang kan man khawm lai. Joshua cu Moses a hruaitu nawl a ngeih caah Moses nak hi leader ṭha deuh ah Bawipa nih a ser. Tu zongah hi Khrihfabu kan timi cu meeting a um la, khuakhan lairel um la, khi pawl zongah khin Moses a lung a rak buaitertu vialte kha khoika thlan um ramchar ah an thi an nun khua tawi. Thinhan thintawi le bia ṭhalo chim te hna hi midang kan ṭhua lo eh kanmah bak kan thluachuah kha kan block le e Bawipa a lung kan lawmhter lo tikah cun zei Satan a cawl Bawipa i din zei nan tuah poah thluachuahnak tu khi zoh lengmang ko u zeiti ka tuah dah thluachuah ka hmuh lai ti kha bawh law hi cu a dik lo a palh lo ti kha biapi ah chiah ding si lai lo a dik dik lo timi khi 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 biadik a si nain biatak a si lo. Mary nih zeiti pasal ka nei lo fa ka pawi kho la lo biadik a chim. Biatak nih cun na pawi ko la ti la pawi hoi ko. Kha thlarau bia lei lengmang kha biapi ah chia hna usih ti kha ka van duh i kha cu lio ah hi ral a dohmi kha Amalek ral a si. Lampi Amalek ral an dohmi te kha zei ruangah dah an doh kan ti ahcun Kanaan ram thluachuah phan dingah a karlak ah dawntu Amalek ral an um. Joshua nih a doh le Moses le nih kha an kut hna an rak thlir le an van tei pah an sung pah a ti kha. Cu Amalek ral cu thluachuah hmuhnak ding dawntu ral a si caah Saul siangpahrang kha Amalek ral va do, va that dih hna, va zuah hna hlah a ti. Minung lei cun cucu biathah le mi nawn rumro Pathian he fial hnga nan ti la thlarau lei bia si. Thluachuah hmu kho lo ding i an dawntu kha Amalek ral na thathut na hmurka ṭhalo na ziar ngeih mi huat na neih mi vialte Amalek ral si cu that dih hna ti le he Saul nih ka thah dih ko hna ti hnu Agag siangpahrang le hi caw thau pipi van phurh ti kha Profet hmang in a va sik colh le ziah na thah dih hna lo thah dih ko hna hi cawthau le siangpahrang hi cu kan ram ah Pathian biaknak puai ka tuah pah khin ka thah ṭhiam te hna la ka ti. Khi ka thah ding kha hi ka thah ding ah a thlen sual. Cheuhra cheukhat ka pek te ko la ti le a thlen sual. Va poi ve tu bakah tuah colh lengmang hau hi aw ke bak i lamh colh lengmang dawtnak bia zong chim colh lengmang. Cu tikah hi tu thawk in nang cu siangpahrang na rang in kan in thlak lai Bawipa nawl na ngai lo Pathian thinlung a pummi David nan chawn cang lai ee. Oh, tu lio hin nan pa le nan pu le hna cu kan upa ruah ma nanmah rual kan si ka fale rual nan si hi tu nai te kha dawh si ve cu sailo nu kan i helh lio hna hi kum 20 21 engineer ka vei lio hrawng si la te zei kar lo ah 70 ka phan la sau nan no ve ti la lo nan no lio kan Pathian hi dawi u Sailo ka timi cu ka fa zei hmanh ah na ka teinak cu um lem cun ka thei lo ka hei ti. Tinchia thiam zong an kan tei men ko la ka hei ti amah zong ca thiam ngai nain kan hngar tukmi cu na no lio te Pathian dawtnak nai tlaih manhmi te hi si ee. Kei cu ka upat hnu tuk ah sile Bible lei cawn ding vialte zong ka tlolh dih ka ti kho ti lo tiah ka ti. Cucaah kan caan tawite tang rihmi chung te hin i biatak usih law Joshua nih a donghnak ah zeidah cah hna 24 hi nu le pa zong nih nan i theih ding ah ka duhmi te kei le ka innchungkhar nih cun Pathian a rian kan ṭuan la ti deuh in Lai holh ah ṭial i a Mirang holh ah cun My family and I are going to worship and obey the Lord. Pathian kan biak lai chungkhar thlacam kan tuah zungzal lai. Pathian nawl ngaih dingah kan i forh lengmang lai a ti. Cu a ti hlan ah cun zei 24 kha cung deuh na van rel ahcun hi kan Pathian hi tiva ral in Abraham a kotu kha dawh si cu a van ti Baibal bia mu. Cu hnu ah cun Moses kha hruaitu dingah rian a van pek le a van ti le hluang rili a chah le van ti le a tuah ciami vialte kha van ṭial le 24. Bawipa tuah ciami thil ṭha Pathian ṭhatnak 24 a ṭial hnu ah an lungpiang cang la ti le nan duhmi thim u. Kei le ka chungkhar tu cu Bawipa kan biak lai, a nawl kan ngai peng ko lai tiah a donghter. Tartlung in a nung i a tar tiang ah hin si a lungre thei lai ka zum lem lo. Cucaah nang zong fale kan cawnpiak tik hna ah kannih cu Pathian ṭhatnak chim ding pawl kan chim ti lo le tuah hlah, kan vuak hlah, hei ti lei lengmang hin kan ti tawn i kha kha poi tak. Aw, kha chim hlan ah khan ka nu pum chung i an semtertu hi Bawipa na Bawipa dawh si aw pate. Na nu nih ka tuah kho lo, na pa nih ka tuah kho lo. Sung sung Sunday school siama na si lio si ma sa hriang nupi si ka thei ti lo. Nan van ka chimh le ka pa sailo pa tu zing ah sailo te pawl Sunday school ah bia ka hal hna ti cu sernak kong an cawng le a hmai zarh ah khan biahal an tuah sailo sailo hau nih dah an ser kha an van ti le ka pa nih hei ti rui an ni le cun nih mi te cu sayamah a hap dek si ka van cawh sual la a ka chimh ka thin hang maw hang hlah keimah nih pei ka rak chimh manh lo cu keimah sual pei si cu kha nan nih cu ziah cu ti hna na va ti sik rumro hi dawh kan bawh cu aw a ṭhalo khakha thluachuah pit a zan i chungkhar thlacam pumh kan tuahnak ah kha pate tuchun Sunday school ah hau nih nan ser ti an ka pa nih na ti maw ti le aw ka ti ko siang zong an kan chimh ning te si ko hei ti cu rin nu le pa chi na chuak mi nan sin kan ti le cu ning tein ka chim cu ti le kha ṭha tein ka zoh ka van ti le van ka zoh na mit kha van ṭhep hnik a van ṭheh van vei na mit hi na pa nih ka ser kho maw no na ha ka ser kho maw na thluak ka ser kho maw na thin ka ser kho maw na cuap ka ser kho maw na tin na sam na nu nih ser ve maw kan cawk mi si maw no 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 ho sermi Pathian sermi cuti hnu lawng ah dawh Pathian ser si hna an theih cio khi si aw an theih cang rua tiah kan ruahmi hi nu le pa kan palh kha si lengmang. Cucaah Joshua bantukin a bikin kan senior pastor zong Joshua rian Bawipa nih tu an khinh kan miphun kan ram caah ṭih hlah na ot lai teinak cu Bawipa nih a kan pek ko lai. Ot lo in na ngamh lo ahcun kan sung dih lai. Cucaah Khrihfabu zong nih theithiam u thla kan campiak la an thim ka tein congratulation tuah hmasa pawl ka si rua ka ti ka van kuat colh ko el lai cih ka van ti ve le oh kha na van ka vei le kai lawm a ti ve le mu. Cucaah tuchun i kan thawngṭha cu Bawipa zanriah kan hmang lai. Jesuh a thisen le a taksa i a kan tuahpiak ruang i khamhnak kan conak kha kan hmang hna lai. Bawipa lawmhnak kan chim pah lai. Cu hnu khamhnak a co cangmi vankai nun kan nei a za nemmam lo. Kanaan ram luh rih ding kan ba chungkhar vanram ser a hau. Innpa nan kan serpiak la lo. Pastor te ngaingai zong nih chungkhar tiang kan bawm kho lo. Nu le va kan ihnak khaan tiang hmanh nan kan bawm kho ti lo. Nangmah ai hngat i keimah ai hngat i cu vialte zeitin thla chungkhar vanram kan luh ne lai kan ti ahcun kan luhnak dingah hin nawlngeihnak a hau i a nawlngeihnak dingah cun zeithla a nawl cu si Cathiang rel i thawngṭha tampi ngaih. Cun zeitin thla cucu apply ka van tuah khawh la kei nih ka ti khawh ṭung lo na van ti lio ah khan bawmtu Thiang Thlarau sawm. Bawipa ka bawm keimah lawng cun ka ti kho lo. ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i camipuai ka sung lengmang ko hi tiah amah na van sawm lengmang tikah Bawipa nih na thinlung hnawm kha hi thlarau ci kha a cawm la, a karhter la, a ṭhanter lai i sual ci kan timi kha atu ah sual lei kap kan lungput a um ko mi kha thlarau lei hriamnam nih a van tei tikah a cawl kho ti lo. Thinhan khawh um ko rih, nan thinhan lo nih a tei. Kha ka chalh la, comment a ka ṭial ve la ti um kho ko rih. Ṭial lo a ṭha deuh timi nih a tei. Bawipa zeitin ka tuah la na van ti bak ah ngaithiam ko. Na thluachuah hmuhnak dawh si lai cu ti lengmang khi si ko. Ziah mei hi na hi ka ton hnga na timi khi thluachuah let hnih hmuhnak kha Kanaan ram nan phak tikah cun Bawipa kan cung ai lawm ahcun Kanaan ram kan luh pe caw hnu khuaili luannak ram a si. Pathian belte kha do hlah u tiah hi Joshua nih a chim. Pathian doh lo cu zei a nawl ngai u tinak. Ral ngan pipi nan ṭihmi hna khi kan rawl an si lai timi cuka khin Kanaan mi, Jebus mi, Naftali cithlah pangan pipi an um. Minung lei doh cun ṭih a nung bak. Saul le ralkap nih Goliath an doh la Goliath khan zoh lan ṭih, minung mit in an ṭih. David nih doh le cunglei mit in Pathian a tei tuk ti a zoh le ol tak in a tei. Kha kha tete kha ṭha tuk. Tuah donghnak bik ah hi ka naupa Marilyn pa he tahchunhnak ka van chim hmanh la. Tahchunhnak hi keimah soiselnak le remlonak le khi chim sual selaw ai kom cem kan si cah kha kha ka van hman mu. Hei chim sem mi nan ka chim lai na naupa Mary pa nih lo chin an ti aw. Cu lio ah zei Kei nih Bawipa, ka naupa Mary pa nih a ka soisel ka thangchiat rua. Khrihfabu kip zongah Sailo pa cu sawm hlah ti bantuk kan theih hi teh zeitin thla ka tuah la ti la le ngaithiam. Thluachuah hmuhnak nganpi si kha a ti. Kha a thluachuah hmuhnak kan piah hna la maw? Cu baka e ka naupa kan ngaihthiam. Hi bantuk lungput ṭhalo cu nei ti hlah nangmah ca zongah ṭha lai lo tiah thlacamnak ngaihthiamnak tling taktak he ka ti Jesuh thluachuahnak kan pek na ral an hua tuk he thluachuah pe bak kha ka kutdong he pahra um ca pahran ka langhter sawh la thluachuah kan pek ka van ti baka van in makhoi kan dek Pathian nih thluachuah pahra van chuahter panga a petu nih co panga dang hi ka pekmi sinah a va zuang. Thluachuah a sin a phak lai te ah Thiang Thlarau nih a thinlung a chek. Mihuat a neih peng ahcun a chungah a lut kho lo. A kir. Khoika thla va luh la? A petu sinah thluachuah let hnih. Thinhan kan timi le vei vialte thluachuah let hnih na hmuhnak ding sung citcet lai ci kha. Oh, cucaah tutan kan sian lo bu tein kan caan kan donghter i hi nan chungkhar vanram nan luh khawh nakhnga na kelamhmi na conak hnga dingah va lam ṭualmal ko daithlang hlah ti hi kan cah duhmi hna si. Bawipa nih a bia kan chimmi thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Amen.